Петропавл жоғары құрылыс экономикалық колледжінде солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы ғарышкер Александр Викторенконың 75 жылдығы атап өтілді. Сынып сағатының мақсаты бірінші курс студенттерін атақты жерлесіміздің өмір жолымен таныстыру, патриоттық тәрбие беру. Ұшқыш ғарышкер Мир орбиталық стансасына 4 рет ұшып, жалпы ұзақтығы 489 тәулікті ғарышта өткізді. Ол 6 рет ашық ғарышқа шығып, борттан тыс 19 сағат 39 минут болды. Александр Викторенко оқу орнының құрметті қонағы. Мұнда студенттерге ғарышкердің атындағы стипендия тағайындалған және ұшқыш жерлесіміз сыйға тартқан скафандр сақталған. 2002 жылдан бастап бізде Александр Викторенко атындағы стипендия бар. Ол спортта, қоғамдық өмірде, оқуда жетістікке жеткен ең үздік студенттерге беріледі. Сондай-ақ жақсы көрсеткіштер бар ұстаздарға да сыйақы тағайындалған.